Skania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Kurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemerungibere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ekanisa ya Light to Life the Messenger Church ngege gikoragwa nere Pastor Job Obaye nigego kwaligania ase ibada yogo sisenia na gusabira liroba. Wachawi wakati wanakamata biashara, wanakamata udongo wa mtu. Jumapili niko na ibada ya kuvunja bila laana kwa kila familia. Wewe utasema shikia, watoto wako watafunguliwa, maisha yako yatafunguliwa, biashara yako itafunguliwa. Yeyote aliyenenea udongo wa kwako na mimi nimechukua nguvu za Yesu Kristo. Nitanenea udongo wa kwako na kisha siku ya Jumapili utatoa udongo wako hapa kwa madhabahu, utarudisha kwako, utarusha pale. Ni Jumapili chitalikia 30 cy'umutinyo wa 5 narimo asa madhabahu y'ekanisa yagutoka asense moya ngege musocho ekira kogenda raganga. Ninchuo Tosiborwe. Oburemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburemi bw'ekerero. Asa abaremi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburemi nobonda naboigo oburemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyo nekawa echae gati ebinde binge imanye oburemi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburemi nobonda oyogotera butambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburemi nande nigongo batebya nga tekana irio tware oburemi obonene elindo onyara kubaga gukora oburemi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oburemi bosomete nando nyogotete ndagere yetioke buya elinde nayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare buyekire chinsaga oburemi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati tu ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara kubaga gwansaiga Gosi Urban Bless Omugaso ubona turiguchie kwa babuna butambe Kita gotomo api Iro ni abu atecha mwe
Science niyende oyo no science niyende nigonde imeagusi urban blaze #ekebembeli yali nakoronya ramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusi Urban Blaze ogotoka nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa nga Faith Star yote bagagu nga jirani asomurobere Gusi Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebembeli nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengereryo Imeyandizi TV Gusi Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Gusi Urban Blaze Ota Studios ugochaka omotiyo yiga ogatano na kabere Imeyandizi TV Chisegi Omoroge Esisano Makora makoka mamu kwetu kipata musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandore kenanga nanga kenancho monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Omwando umetenye mejale yonse tine iganayo nyerata to mukungu wacheta kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Omwando Mechi Maboru Ota Studios ugochaka omotiyo yiga ogatano na kabere Imeyandizi TV Chisegi Omoroge Esisano Makora makoka mamu kwetu kipata musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandore kenanga nanga kenancho monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Omwando umetenye mejale yonse tine iganayo nyerata to mukungu wacheta kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Omwando Mechi Maboru Mwana wembe bakatebyo mwana bwenguko ngaye mwana wembe bakabolyo chingekero shomogusi Nyangweso ni ngenda dingo koya na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo Nanjire kerarituko Alamisi enseye monenusu ya Marogoba Echinechingekero cy'umugusi tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa aziteyo nobori oreri na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bare abantu basomibwe batware chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwerega obunobukano obukano bungwa gatumekire engagi nyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego kigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera
Numwiroroye rituko ria ijuma chinsa isano ni muche mugaso nasiko gichana Omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semoke musemo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingekero chomugusi nyangweso ningenda tingokora Nyangweso nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjireyo nanjire kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba echingekero chomugusi tukuna gukwanira egentekenene nokuinyurania igwa aziteyo nobori oreri na mukaye oranyora amang'ana manzu bunaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batware chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunatokuna gukwererega obunobukano obukano obwo agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya batina bagubuleva eng'enchindi omuntu urekoba n'abantu abang'ai naenda abanne iga bare kumwachinga njo n'echumbu chiokomenya ase engaki eliaro n'engaki egochigocha kila rituko ria Aramisi wanzire ensemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwerera numwiroroye rituko ria ijuma chinsa isano ni muche mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semoke musemo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigata seni Kiandizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabato no moroberio okoretwa ase orekera rituko ria Jumamosi gochakira chinsa 12 cia mambia goikira chinsa 4 cia mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ng'ani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ng'omuntu oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubika ebya ngabona moyo negoka yonko igore byage igore linde ndia matukonsi no mona matebyo omoriri oyo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase umoroberio yo where your treasure ari asubigi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorisi onyago koranderio omuntu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na kubolito me lesson ye chuma Ekanisa ya Light to Life the Messenger Church ngege gikoragwa nere Pastor Job bae nigego kwarigania ase ibada yogosesenia na gusabira liroba wachawi wakati wanakamata biashara wanakamata udongo wa mtu. Jumapili niko na ibada ya kuvunja kila laana kwa kila familia. Wewe utasimamisha watoto watu watafunguliwa, maisha yako yatafunguliwa, biashara yako itafunguliwa. Yeyote aliyenenea udongo wa kwako, na mimi nimechukua nguvu za Yesu Kristo, nitanenea udongo wa kwako, na kisha siku ya Jumapili utatoa udongo wako hapa kwa madhabahu, utarudisha kwako, utarusha pale. ne Jumapili chitalikia 30 cy'umutinyo wa 5 narimo asa madhabahu y'ekanisa yagotoka asense moya ngege musocho ekira kogenda raganga Hiyo, na
sasa mimi walikuja huko waleta sasa. Oli mshia Jumapili. Oli na ni oli mpo. Para kila mtu pole kaona hiki. Wachawi wataonekana. Magonjwa yataisha. Bwana Mungu ataponya ardhi. Ataponya ardhi. Manyumba itajengwa, biashara itakuwa, ndoa itakuwa. Ni Nchuo Tosiborwe. DZTV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirenikirundekerene negokorentera chibiche chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asedekoda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. DZTV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwensu uomogusi. Obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia gusi nabeire ngo batebya nga obolemi nobonda naboigo obolemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia gusi tumera n'abalemi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye obolemi bw'omugondo obutugi bw'etugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'obolemi nobonda oyogochera butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'obolemi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware obolemi obonene elindo onyara ko bagokora obolemi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro obolemi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo noniganeti egetunguo kole para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga obolemi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twende bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga omwancho murigereria bwigeta seni kieto kyandizi TV rero nigoto wochira AMO ASM kurugaiga sensemo ya nyusia hase twachire amorokererio y'obolemi elio gokonya aye omulimi kubwatia chinchira chekerero kikubwatikana buna nigo ogochencha kwelire kwanyara ko gokoirania obolemi magiga kurinde abalimi bachire bali babwate obumanyi bachire asensemeiga eliko batebya chinchira mubwene to kubwatia elikwene kyanga obolemi ngoska boli mutu nakiko yara botambe ngo batebya nga obolemi nobonda kurinde botatiga obolemi nobonda rero nigo twachire tonyore amorokererio elimba tebi ngana raria lya bwene to kubwatigwa nandekero kurigereria igaiga buna bono maiga ya nega iga gosekero rigeretige gabu noroche nigo tubwate ekambani ya unga ngati echi company chiri chiesokire elikone kiabunaye omulimi olisiko gabu ngonyorore endagere ngiya gochase chingoko chiao oyorore endagere ngiya gochase chombe chiao na tugende yonsi eliobwate aye omulimi olisiko gabu ndate goswase barakiga akeigoga batatebinga nararia libabwate batebi ndagera kibabwate na indenta itoisaranso ikebwe manyinga nararia liobwente kubwati ekerota itamabera ba manki botatiga mache botatiga chinsi yage chyogochia ndagera kyobwente komenta igonta itusuke naye tutare ngora igaiga na kibono agree ya mono sana ngega ngaito ikire sentence yaino okay ya nunga farm care inelishikalia unga farm care na unga farm care basically ntutogo shulikera eminyama livestock so etugo yonsi pigo chakera chiombe chingoko chingurue
ebisusu na tuko karabits alafu na chindagira ngo twara turi cece ne kifarasi wichinto chiwatega lakini basically galero tukwangazia mangane y'icombe n'ichingo kwakeyo yebo ekara twakwanete Agrey naye asumurie tuweta seni Ndizi TV mwamuro chegalia se chi studio chaito nanya tukoba gotebi ali bagutwara kuri ndero nigo twetuko birori bintu ina kibikorokana ekiagara na likero kwenda Agrovet kwagenda gwateba nabo onye tumaitirieta nabo goteba nonye ne kala gwateba onye ne chumbi buneyega gwateba ngeliere lisakara regiri ni gochigora arabuga na muntu nakoro kikwanyemanya Agrey totebye chichumbi mugwatega ne bintu mugwate asebo mnabona si chumbi chiro chitogwatega iga chichumbi chichibwate lebe korokunga afya bora ne chichumbi chonse na nabatebeti so ige ganto bwato monyogoro kwa afya bora maziwa tele go ornament for chiombe chiri chikuru obera mange togo chirokanga high yielders so high yielders ne chombe chiri chikuru obera go chakira 10 liters go chiguro go se chiri roche nganchi bwata potential chiragende beyond 10 liters so go meaning mole ndi kwense okora chombe chire more than 10 liters otakire ko baso monyokoro kwa afya bora maziwa tele but into bwato monyondo ko kwa afya bora maziwa no robona so mole nyokora engombere medium chire production yabere medium go serense especially bari bwa chombe chimix go se chiri kienyeji so takire kuru monyokoro kwa afya bora maziwa na ngombe ko maximize moe ekiwango kitia mabere etakire ko kwa genetically ero alafu asa afya bora nto bwato monyonde na to korokanga afya bora stock lick monyo ko kwa afya bora stock lick yo igani hoko no monyoko achombe chiao oyino ibuko no litori bwa mabere so omonyo naboko achombe naboko achimboli ne chingondi ose chimoli chiri chiko kina lakini basically taringa no ibwa mabere oyino ibuko no ligera mugara amboke nande put more muscles enchinyama chiae chichole so engombe osekero no nyikurwa mabere usikoranga ya chakire kobende umonyo no takire prescribe aso molemi egere ai chombe chiae egere chi improve umubere kere ngombe kutagatori no nyaz match azikuba mabere andere kanekere bwata afya tubwata umonyo ndi tokorokanga afya bora joto plus yo no tukutaka chombe chimoli chinke chamatoro bone chaka gudi chekire metinyi nane so kero chiko umonyo yo iga umonyo yo go chimek chi ebyumo byabo byachaka konara ekitija gutware jo tegerenga kichibuka chiko ni mbego wachikonyora ngambu chiko ni mbego umulimi atari go struggle mono lakini kero umulimi arensa so umonyo no twatebe igwa mabere ngafya bora maziwa ngombe liru chiaga mbego bwango so nere kireta riko ego umonyo buya ekobeteli umulimi ugura afya bora joto plus egere ngombe yonye tiana kwa ni mbego ekore igani mbego so ino umonyo umulimi atakire ko kugura alafu ndo wato umonyo ndo korokunga afya bora dry cow yiga muna eliete dry no monyo ko ngombe yake yatigire metinye so ngombe yachire mbego nguganyire nga onye prepare so ko nyanga calcium kero monyo yo calcium ya ere 5 nanga igase emionye calcium ko nyora ere about 18 so ekero calcium ekere 18 ibi minute ngana mabere tutagete lakini ekero calcium ere nse ga ere 5 minute ngabono tutagete mabere so tonye prepare for the 2 months tonye dry egere chiko to mabere ekere anyodre mo so asemi onyo alafu ntobwato monyo ndo korukunga afya bora ready block block yiga gere blended na molasses so ere blended na molasses ekomeke ngombe kere kumena ngombe no nyitera komena monyo yacha komena monyo so oyogo no iboko no oro na stock lick na bochi bweka ine lakini bono oyoko minimize wastage egere onyo moli mitabu atia sako beke traf na bako beko monyo yokorokwa afya bora ready block ngombe yana komena anyosunge gusanyu beke best so iga sense moye mionyo enere mionyo to bwate igonga kire kiwango na kirago tanga kire category ya ngombe ne bwato monyo yega ngogoria kego Agrey asese moye mionyo yiga watebire chombe chiri anene mone mionye menge mubwate chombe chiri che bwata mabere chitite iko muchigoro umuntu nabwate ngombe lie kienyeji yankagaria lia butambe litumete kwa ewo bunyansi bwa kawaida nanye kwendeye echaki kunora echaki kuganie endagire oyo no afya bora maziwa plain tuwate maziwa na maziwa tele so ekiraro maziwa nekire ngombe aere an average cow eko 10 liters bo chance so yunabako maximize kera eso kugura maziwa tele because maziwa tele ne bwate ntokoro kabayo force kirade da ngombe ya mabera mangi lakini maziwa tele is just an ordinary cow ere ya mabera 10 liters bo chance so nabako maximize ase omonyo nande kiwango kimionye kero bakurwa
kire ng'ombe tegere konyora omonyo chigram 100 kira rituko so alafu onye ng'ombe re giant na konyora 120 to 150 grams yeah igo murimi na bwente gutwara igenta gupimira tabase gwetania abarimi ekira kugenda eduka kwe wara gapimo gete kare 50 grams bono na bako manyanga kya gupima lakini mbaro bachire digital bakwata ga scale gete na bako beka lakini bono ndotagete murimi arenga it's complex omonyo yigonyo murimi okugura ewikile yemu uyo goko mwira 10 days ase ng'ombe yemu igo nata kira manyanga yaso mutinyo yo monta kire kilo 3 abagwa ke budget agoro monyo kilo 3 era manyanga in 1 month okoreki over covered ase myonyiga abarimi abanke bali bagonyo gotutebikaria maburio nga chombe cyabo ng'ombe yarenge incalf yasinyiru kuimuka amaguru yasinu kuimuka bakayekera yako ekire ng'ombe konyorenga buneyo egende kitangane muri mwikara ire ng'ombe yayo bya na mache wiya bono ekira ko nyo monyo dry cow onyo ng'ombe bwatembego tutagiri ko nyo monyo ko kwa bora maziwa utagiri kugenda so monyo ko dry cow because the advantage yo monyo yo ego zuye ng'ombe te tora milk fever nande ekire yanyorete erusio mogoye gwangu so majority y'abalimi yo konyora nga ng'ombe ne bwatembego lakini rako nyo monyo maziwa yo kona kwenye suguma ngama bere so yawo bunerie ko gasi yachaka go deplete minerals kurwasa amaugaye konyora ya chirens ine re challenge abale bagotwara so iyo takire baru dry cow nana another thing nabonye ro mulimi ako akwate ng'ombe atari konyiragiribia so ise ko laki a lot of energy nabone chengo nyatari konya nabe ng'ombe gotwara eko ba week onyore nga by the time go chikonyore singenche molinere konyengera eko ba deficient yagendance yaga ni mumenye kitayo cha kwenye supplement na calcium yamya gotenene bona bono nindo chegaiga ebinto binde gochimaganiro cyo ana mariogo tebyango mariogo kya okay ntobwata mariogo ne ryo liko kunemazo nemazo ne diwoma nemazo ye these are single dose ntobwata 10% na 2.5 so 2.5% yega eyene eliogo okwe ng'ombe yao ase konye diwo mtokoro albendazole 2.5% nere very safe ase ng'ombe no ekere bwate mbego na at the same time ekero ko ng'ombe yao you need to withdraw mabere for 72 hours ama tukata to ekero makora jele mabere na mungu kamara kintu rutumia mabere ayo alafu after that na ande kwagende metinyi tato kwamnya gocha na ande konye diwo so these are those ase ng'ombe yemo alafu abali ngande kera bagodiwo bali batari kumanya umwana kwa godiwo ekero godiwo ng'ombe yatutagire kubwata romeme abali myabangu konyo ako kubwata romeme ga kero kubwata romeme teri go direct eliogo lya seftakire so notakire ae ng'ombe diwoma nanda atiye konye betereria tawe betereria ng'ombe elia onye bwate toro meme igo bwante kunywa oro meme atabwate ti tari konye bwate romeme kera kero kubwate romeme manda ng'ombe ngo igorere windpipe ase emego mnyoka na ase ndagire mnyoka so iso sie ko meme rolia nyorenge elio ya so ira ase windpipe igo woitire ng'ombe yao abane bandi bali bakwigwa magiza ya bube bagotebunga ng'ombe yao turuguchikonye kuriera mabera ibati gukama igomba takiri ko yakama takiri gukama lakini tutakiri utumia mabera kayo bisu gutika kwenye kama igo yatware mastitis wono liogo linda alafu ndo bwate liogo lya likoro kwa almatix ne liogo lyo eliogo liga ne liogo gosile chombe chao so egenda bali batakiri ko manya se liogo eli oil based so ekero go sibia ng'ombe yao takiri kwenye kaba na ndi bwata maguta kitago kabe ng'ombe eli so egento mulimi yao kora no kumanya kiwango ene ya mitras utakiri kutumia 40 mils ase 20 liters igochi sisi emerongele ase pambu ya 20 liters gose igonga ng'ombe yeme kero kwenye sibio takiri nyeswe chilita isano chia machi chilita isano chia machi egeta kero beke eliogo chisisi komi ase chilita isano onye mulimi bwate ng'ombe yeme lakini standard rende mi etoko bafundisha nga ekero mulimi bwate pambu ya 20 liters ago dilute ya machi ya 20 liters ne eliogo lya chisisi emerongele ande batai sibia ekero mulimi ago sibia ata kirasi bichombe cha chonzi as long as chiko yendegeti na chiba chimoli chinke onyo chinati go tirageti at the same time osibimambi omugaso tarabara abalemi abange bagochaka gosibi chombe cyabo ekero omugaso balire kwanyoranga cyabira affected ne eliogo alafu ya toxic tobwate gega na maguta so egento ngirto ko kanga ada hygiene ekero omulemi agokora ada hygiene
emineti nga atakeire ekera gukora ada hygiene amaguta ya naro umurimi atakere gutumia usikurira amaguta ya maiga ara marabuse so umurimi atakere ku maintain hygiene na amaguta ya naro ekera kurira gukama gwaka muna twatebete so utakere gwaka ekere ngombe kurara nera so bunyansi na abachafu na bakolekana nga engombe nere protected kwati pathogens ndetse osiranye sumbwe bono igo bono aya na maguta konya tigo ekerisko kya bagelime ba Champion Milking Salve ebwata marioga bere ne bwata tokoroka lanolin diclorophene so diclorophene is a nekwende gozuya ngobete pathogens tiri alafu lanolin nere korambure ngozi yabe nyororo so inakuwa nyororo itari gutwara ngozi iri ariko na gutanduka bwana igona be gusabe gasime yeke ekerisko titige bwate adanini ebwata madini ada ma nera bali batakere gutumia tari ekerisko ria ebone bako eri bakoroka ebone jelly ene milking jelly lakini teri medicated so yo gondo atakere gutumia egento yo como konya so ngombe na egenda ketine nya ria kana de anyora ne mwate yogo iko medication yo na bali mwegure abali bali batangi ekerisi ne kyo kama igorero mwegure iri nga ekerisi tari karo kyo kama tubwata maguta Champion Milking Salve nere the highest in percentage ebwata 5% lanolin so meaning the market compared to other products is the highest so ngo baere returns bano uri kama maguka yo konyorara mororo so konyora triko na tariko kutanduka muna bana batangango kama maguka na tanduka aya ntubwate gaiga endagera yechi ngoko so we have bad yechi ndagera we are essential bali abange babwate our product endagera yechi ngoko twale ntagera yo kane kuruko optileya yuere ngate bonde kana lire our second month optileya to gutaka abali banye introduce kero chombe chingoko chabo chialeri for about 1 year 52 weeks atakere go introduce optileya yega na ndibone tofauti yae ne eliende eyege bwate kwerende ebo ere green iga nsemo from eliende ere yellow completely plain so tofauti na ere so ekero muri myako genda ko optileya nekero chingoko chiagotire akimbona atara renta bichu chingoko chinga chiko replace chiri so in the meantime protein yabo yakire nsama ugaba abe weak so ekero gochie yabere enhanced ekero chigendre gole maintain graph kora bwatera gabu agree turagenda somotimoka keigo dushwanira kubobwateri amangana yo bole binobonda nekero turi senseme yiga nigo tugukwanira iguru ya morkererio ayagendete senseme ya nyusia ekero abalimi bago kigosomirwa cinchira babonete kubwatia elikwene kiabuna obulemi ngo sikabule busyo nande obulemi ngo chikubabule lige salinene wetge kolengani wabuna nigo ogucencha kwelire kwanyale ko bagugucenchia kwagalire okukwairire abalimi abange gusinyo kumanya buna bakubwatia obulemi bwabo bosibuna barakole obulemi bwabo elinde bunyale ko babugosika busyo yogenda gutubwatia asegeta seni yetu kya Ndizi TV wetera asemetanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabugana botumira SMS wetera senambe yo erase screen ya ogabo tubase kweba gutubwatia asemetanda yetu ya website na www.ndizitv.net tatanda ko babwatelia ntoirane naenda asensemo yende na teknolojia yekerero iyabalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo morobeli bobole minobonda oyogo tira botambeli tukoля maine ense monenu sugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho kaletera amangana mange igoro yobole minande nigongo gotebyanga tigane irio tware obole mobonene elindo onyara ko bagokora obole mi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro obole mi bosomete nando nyugo tete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochi werte nganyare boyekire chinsaga obole mi bonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twende bakasomole mimo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga obulemi nobonda n'umurubiryo bwo gwesemya na
y'uburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda nabo igo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tumera nabalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge Imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo morobeli bw'oburimi nobonda oyogo kira butambiri tukolia maine ense monenu sugo ikachinsa ibere cha magoroba ndo cyo kaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tekane irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagakora oburimi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukurie Jumatano chinsa isano ni mocha mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande baka somore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansa iga Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'u Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki. Decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, consumer units, showers, solar panels, inverters, sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter box. Mjini Kisii katika jumba la Gusi Plaza, room number G2. 50098 18607462 Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Wima Umwanchu murigereria wegeta sendika ndizitime na kwariganira somoroberio wegesinga kama seseni ya keri tukoja Jumapili go chakira chinsa 12 goika chinsa inye chamambia ase go chakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyora matero amatoereru yogo sasima pokea sifa baba na utukufu
uchakira chisa 12 nenu surika ensa ya motonyora amarandia kurosa barandia ao gikoraga ensa ya mambia nanyore amatera yigesinga top 5 amatera 5 amakeneno kukegima moyo gorira bikone tenye basire moyo gorira makumya tatane basire gikoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri ao irinyara gusangamu naito ye masemo akachisiza tumwancho murigereria nonyorero requestawa asogo sabogotera kwao kera litukoria Jumapili 12 gwika chinsenye chamambia toma chakurigereria egesinga kyamasesenia wesamorere amaseseni yao kwiraniri ase tugendete kubwatia umoroberio bw'oburimi nobonda kurenderi tukoria rero nigo tugendete gusanga iguru ya morokererio ayagendete gaiga ase nsemo ya nyusia ekero abaremi bagukigosemi gwachinchira babonete kubwatia eri kwenekia nga oburimi ngusika buri busio nabo ingonyora bari lige saligia wetera ase chi company ao chiri chibwate gose chiri chikuba awi bintu biri bwante gutumika onye na se tugo no turegegane company ya unga company na nekegima eye kwene kia buna ngo konyere umurimi asensemo yetugo yaye na sensemo yase yechingoko na bintu binde ebiyao liga nonde noyo mobo uri umanyete gose urumumanyi okuruku agre uyo rumanyi bwe bintu ebiga uyo gandete gutumanya murate kurari umuchaka no tebirimba bwate chichumbi echigo konya engombe agre liga no tuli ase kwa tutebigoro yo bosibwa optilayer pochire gaiga hevagro so wono asense mu chombe chikuni chimunoro chire green na ibuni ende yose yerenke bwate era wa dairy range lakini wono ababo la bari wote kumanya chindagira chetu chonsi chibwate lebo ya fugo iyo bwatanga lishe bora kwa mapato zaidi so ase range ye chombe eto gochakira chimori chinke to bwate ndagire ko ku calf starter pellets nere yoroche akagunia kaiga twale ndaga kabwate calf starter pellets twamenya kuroro twagende ndagira nere tutakwatie ko ku he calf grow alafu twatie ndagira ko ku he ifa grow yoroche tubwate gaiga ire ya matoro chomba matoro chigo chakira metienyi nane engombe yari kere metienyi nane kogendera yakina yagende mbego egendera tukuri ifa grow mpaka yaba dietira tu mutienyo mechikonyora na litogotia konya ifa grow igo ifa grow nere ngombe kuri the longest kuroro chere metienyi nane obech ekine mpaka egende mbego mpaka mbego ya hike metienyi nane tumaye gotiga bono tumaye komu kuru ifa grow tumaye kogenda tu lactostat kiwango kurwa sendagira ya ifa grow depending na ngombe between ekerore nsepi otagere ko bansepi ekerore ekile ya morie renke lakini ekere ya kinire ya chire mbego otagere ko bas kilo ibere kya lituko mpaka ngombe yochi ko transit ochi lactostat so ekere ko rure ifa grow okwenda sendagira tukuro ka lactostat yene ri tuate gotenge ngombe ko ekere tikati mutenye yo mechikonyora na umutenyo wa mafuta so igo ekero tutakire konya lactostat yeto konya ekere tikare tio umutenyo yomo lactostat ni ndagira ko ngombe yao senyo ne bote high energy ere egento tokoroka se kesongo nga glycogenic ndagira glycogenic eko break down energy area into glucose ya ngombe ria a lot of energy so egero mulimi onyora amapatne kere ngombe ya eko lactostat okonyore kere konyore mori health ya ire ngia na de mbwange koira na de aganye mbego bwango after 2 months ya de mbego mutinoro ya kodreki ya chire mbego alafu ya maintain health ya so ego correct any negative balance ase ngombe ria mabere abange ngonyorori bagotote bagotuburi ari nka echombe cyabone cyekenyeji kiri cyanga cya butambe nebekerwe mbego echigosokie mori erengiya enare chake kwa gwendagereyega irinde chiko kirembe kubeka mabara manje ngombe nde wonsi nabo tokonye improve na beko bekirwe mbego in fact ngombe geko bekirwe mbego na bane jasi na bane yasha engombe yoke go determine size ya mori ekonyora so as long as omori menye bekire mbego na yo mupira ere go konyore mori determine size ya alafu mori miraragirie mori yae eche tu size
so ege tukyo mwari kirega iga ne tokoroka dairy cubes dairy cubes nere ose gukuna ibintu bigo kunyabiri chinkara tukubiroka cubes so dairy milieri ere bune emash mone ko ba compressed ya serwa machi kidogo iga aba moistened ya tuwe machine ya ros chinkara echi gabone muri mitari konyora west mone ngombe go chora chinkara echi as products they could lose anything so yani make ya metabolize bwango ege ya kwa mabere so wale mimba takire after onyo gutumia dairy meal bona ko genda try dairy cubes then our performance yae okonyora it's really doing well then nabako genda na dairy cubes bono ninkanyora semia abaremi ekibabwenete kubwatia buna gwatwerere ngiga umwachumurira na gotebia ni gotore ase company ya unga company ya unga ne kagati echi company chiri chinene kigima echi chikwene kiabuna aye omurimi nkonyorore endagira engia wocha setugo yao yekwene kigobuna ni gototagete enga kichabo ni gotokara oburimi esenga cyokonyora kibesa na kiya kwera tukuburukanga agri business ndiro kora burimi esenga cyobore burimi muri bwakare ngoko tuge ngombe urira mabere yaya rero ni gotugutuga asobone na kiya kwera agri bare gaiga kwetera ase company ya unga bakwe chindagira chingia ekitira okonye aye umurimi ori siko gabu elinde onyore rigesari rigiya nande boigo kurwa ase company ya unga rero na nchene nyore ire eyanka yabo gaiga eyunda benkubeka nande bante biringa nero ekogera umurimi gakonyorera gari umanyange ndagira nero ro gakonyerera umanye ndagira ya imfugo ngorwa unga lakini ndagira mfugo ngo bantu bwatie ekatogete gusanga amangana y'uburimi kurwa senseme yigana ne katogere tutarira abarimi kuruga iga ase amorokererio ara senseme ya nyusia omwacho muri ya nyusia nige gotoka ase bunge ya nyari bari chache no togende gusanga abarimi au igose togende gusanga nabamanyi au gose chi company au tirichibwate cyose tirichigokonya abarimi asenseme ya mugondo na senseme yetugo ibonto ndete kubabwateria mange ntogende kubabwateria mange kurwa senseme iga ase oyo mto agri engana ya oyo mwari gocha ase omurimi twisikogaria so asaba ni baito mbaro bari batari konyara wikaga iga nabo ntubwa nawo tetinga ntubwate app ko kufugo smart app notakiro genda ase simu yao also ase Google Play Store oigore simu yao eko fugo smart app nabo korere green then ego sabe namba yao alafu pin yao egento kyo mwerio echindagire chete kera mwago tego simu yenye yaito mutakire mu kore storage rengia egere mu dispense kiwango gitakire nari muranyora mapato a buronge alafu ento kende notakire kero kora gribinde as much as okugure miyenye yaito ne miya gose chindagire cheto notakire twara ubunyansi ubuya boisaine alafu nando twara macha masafi then okore gento kora katenda loving care chombe cha kirara sagia stari twara challenges especially asa matobe na se achikurara chitari atari comfort bas chombe chekera comfort ngokoera mabera mangi asante aya bono mbuya mono sana agri na igona no batwanyara ko batoko igakura ase company ya unga asense moye ndagira yabo nigo bagotebanga afya bora yani igo nigo bamiretinga ekere etugo ya erebuya nige go kwari gesaririgia igo tubwate togenda gusanga mange agri kwa eri ntumira nanda sense moyende sedora genda ase abarimi bande tondete gukwana nande kuno mumanya omwanchu muri bwete seri Kiandizi TV ngende kumanya nigo tole asense moye ya nyusia nigo tole sensemo ya nyusia ekanto ganze gusanga amange na gukwana mange aliaga ndete kwenekiwa igaiga elikonekianga abaremi goskabore gose oburemi goskabore mutwe igaiga sensemo ya nyusia no tubwate aba exhibitors gose aborokeri bari bagotorokia bagutumanyanga ningi babwate nana gukiri asset igaiga ngagerete noroche egetuma ekiya kegima egetuma ekiya kegima egetuma gyakorokana bya kegima ngaiga nintake kumanyanga ngo tubwate na ntumanyanga ebitume bimbiri bye bitima iti habari yako asante morale ndo chingo igureke gusi na ganyoske gaiga otwegeri ngana raria ya mubwate gaiga ase company ya Sidco ostali boyo ne company ya Sidco asante asagoro tare stand yaito igaiga ase farm ya nyosia no tubwate products yaito bituma byaito ne chingeni ko ase company ya Sidco echirito kworo kia baremi ase koria rero igorere mubwate chingeni bituma bituma nyomore sensemo ye bituma korote byangu bituma kimubwate nane na kibigo koria asensemo ye to yagusi ndobwate bituma gose se company ya Sidco ndobwate bituma bigo kora bya sensemo yagusi nanda sensemo ye ndobwate ebituma bicha akere to chakere metinye 5 bake metinye ebere ne nusu iko ira to matuko 75 days nebinde bire metinye 5 wona se company ito embizi to mabito byose bwate chilebo cheminyama nyago koriereri ndobwate gituma muno tembo eko ire metinye 5 asimo gondo kya makoba
kia kwari gasariri gia une nchogwere nyene igo na bagitume kereke na bagitume kirego igona bago chikonora igo mune nchogwe na bune nchogwe bunere igo ari ge kugo tume kenene ande ke bwate chikiro ande ke tume kia sana aso samba nyona so bosibwae kire kia sana toma goche ke tume kendi ke chode mnyama wetu igagao ige koire metenyene mugondo kia beire metenyene mbake metenyene no so depende ngude mbrera abanyambraga ko benyenge na ke extend ne bitume bi kora bia gusiyonspe ndo bwana gutuma kenda se kampani ito to kebegeta na kero ke mnyama usike koro kuri bwari ito koro kapunda milia 345 kedi ketu punda milia sana mara gatatu na kero ke ire metinyene ya kwari gasariri gia ndo bwate kero to koro kasimba se kampani ito na kero wete ore mnyama we simba go koro ke kampani ya Sidco na kero ke ire metinyene mugondo tuma go cheke to koro kaduma duma 43 na kero ke ire metinye itatu mugondo tuma uche twa koro tuma to koro kasungura ekere ko ire metinye bernerus o 75 days baka 80 days ya kwari gasariri moyo kwa mugondo ekegera abaremi abange mbaga ni kumanya mbali bali bataikera nega iga bali iskaugali babali faturigereti batake kumanya getumeke metinye bere nenusu ogo kori kwaye ngurange gusengubwe kaina kuri watembo umuntu ase kubwati amachikali abwati abatakere ekero umuntu akubwati amachikali atakeire egetuma tokoro kasungura nge konyara korengana rigasa ne getumagia tembo aseki ekinkumyo ko irakere gakinke nane ne unit jeans tia na kerosiri nge konyara production ya ete konyara ko konyara kwari gasariri biri nene muna ikikende gia tembo ekiga bigasari na bokera ko ego totota bachigunu cha kera 53 mpaka 55 asa ekeye mokero simegete bia subura toma watakereke ko chigunu cha kera 20 mpaka 25 ekero simegete bia ibona kero kimbia gego kori kera chigunu 20 aseka nitini bia gego kori batumono ntu ase SMA ya ito yagusio ko batobo atembere nyinge eto gwa advice yo muri mikero go chaka ochakere tumage koro kutembo osimeke mugondo chakere tumage koro kute tembo ria abantu bachakere season na ekera abantu bachire season ngora bono koma goche bitumubye imetenyene ase company yaito ala bono ria abantu banyoriru kuseria abantu roche bachakire ko buruka gwa kabere na rio kubono kumnyokera sungura useduma erinde eiche go ikerenga kieri kera abantu bakogesa nanyoreriga igasaria ekera ndige tiga ebituma mbire motenene tige gaga ebituma binabiye bibe arure mugondo ekiga bono ne gutuma na kerega iga gutuma to koro katembo 73 na bage koro kana iga kera ika stage ya asige chiko samo bono kega saina kwenda kobeka toma bochaga iga ekene gutuma to koro kasimba usikaro kiya ikire ekere stage ya mabere bono kerobole togeroka nabo kore gutume ke unagete nere iga nembe yone chago somwaga no to kunyara kona na to kunyara kukiye alafu ndo wate kende iga to koro kapunda media 345 ase watatiga ebitume bi oboyo na kibubwente kubeku bose nkawaida tu ama yali na kubeku elinde bitume bye byama yakwa mabuya oboyo amachiko na ali wante kubwa oboyo ngote bitoro mulemi kera agore packet ye yamu to mu advice atume ko oboyo bore chikiro 10 ase packet ye yamu ine the right measurement the right quantity asa arabika so lakini abana barwa kwa nambaka 10 chikiro 15 lakini chikiro kibichiwenda ko banse pito bwa advice mulemi chiberenga chibe chikiro 10 nande bono ga buntu bwate bintu binde birimo go chimwa mwatema ko gosemo konya kuretera ase company ya Sidco nindo chegega mochorete ebintu ebinge nabo igo nindo chegega mubwate amoye chinsaga dinagu kati ebinde ebinge tutebyanga bono ntune company to ya Sidco ene company to ga saina gukora utafiti nane tuanyora abantu abange batemere gutega kutumika chingine chichi kenyeji bono mtu tuachire motu unabona to bwate nchinge to koro kachinsaga ase company ito chinsaga che to goteba tuatemere gochirige tuatemere korige ne acid ne ro konyore ka chinsaga che ikire kusicha bera masavori konyora mono che abere chindoro muntu bwate guseno buru bwa sata konyora konana ta konyara kori ekon tuatemere ku reduce amount ya acid yeri erinde to konya abantu baito banyore chinsaga chikore na chinyororo kitari go chanda abantu che also ko bai chi acid chiri kercia abere stage yeyo ntetura bwatira kabwa ase chinsaga tu base gusuka ende twenda gusanga amange gwetera ase company ya Sidco igo bono omwancho murigereria nigo toganeta gukoretera gusego gochira AMS ya mukuru gaiga ase semu ya nyusia eka twende gukora amorokererio gochiase abaremi
cinchira barabwatie erikwaneke ngo bole migoska bole mutu ekolenganirwa buna ogochenchia kwelire nigo kwabere okoleta omuchando munge gochia ase abalimi ao igo bano tubwatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabona wotumira SMS gwetera se nambe yo erase screen ya ugabu naga igabuna nkongerete kuba manyani gotore ase nsemo ya Sidco ngati each company chiri chikwaneke nga omulimi nkonyorore gosenkonyorore chimbego chingia ase ogosimika igo genda gotubwatia ntingenda okumanya amange buna agendete kobagaiga asenseme ya marokelio asenseme ya nyosia ekero abalimi baendete gucha eligo semigwa nabamanyi baendete kubasemia abalimi baito cinchira babonete kubwatia igo buna ngete okumanya anene muno igase company ya Sidco batutebiri igoro yake merike bwente gusimekwa nabo igo batutebiri egati yalia abwente gukorekana gaiga igo bono tigatorenda sumuti mukakeigo ntuchikoira na asenseme yende Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwaguchire turi kunyara gukora mirimo rikwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie Ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinsa 5:30 chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao Mwancho muliriria nigo togendete guchira AMSM kurugaiga sensemo ya nyosia elinde ngomanyanga nyosia nga yegutuka ni yegutuka ase ensemo ya Nyaribari chache ase county ya Kisii engaki abalemi ao bagendete gucha asenseme yo igaiga ario konyora amorokereria igore chinchira babonete kubwatia elikwane kianga nkonyora barelige saligia gwetera ase emegondo yabo nabo igo gwetera ase etugo yabo ngokumanya buna nigeke University ya Kisii ya bwaterane ne company ao elikwane kiabuna amorokereria igango gochirare aso wikiranu gwetera aye umumanyi bose umurimi orisiko gabu oriotanyara kabaga gwikirana ase
meiga naga igasende ni gonde ase company ya Sidiko company ya Sidiko mwancho murigereria negatie chi company chiri chikwene kiabuna nkonyorore eke egose nkonyorore embegwe ngiya gosena kitokoro kachidera chingiya embusuru engiya ngare gotumekaria taringa embusuru engiya elikwene kia ya gegukina asobia bunatwamanyire nga ebituma mbire gabu akonyora wachi gusimeka twachira sense mu chingeni nagene tugutumanyia amange umumanyi tukora tumanyia nko igoro ye chingeni echiga ase chingeni chine na ngo kwanara tubwata se company chingeni tukoroka sukuma sukuma na twarete tukoroka tausi tausi ne sukuma togoteba na rere anti acid tubwati acid ego ekero kunyerio nyoko bwate chiarta chiko tanda kwa ukani gutorie sukuma enere sukuma ingi oranyara kora na oranyara kori erinde ya konya kugera tubwati acid chiragocha chande nande sukuma etogoteba kero konyegesa usirigesaria uranyegesa mba komo omwako yomo nemitinye ibere erinde mayo korana emayo kwera nanda se sukuma eri munda mureme atagete ekoira yani enye kwanyegesira enye kwanye irerero yabera abere mpaka matuka 5 etarakorana etaraonchoke kala yae nane togotebe sukuma eri ase mono bari bakuire sukuru ene sukuma bwate chikiro ine faida yende nane tubwate gento korokari nago ere toria gusedi koraranse eri nago nyororo na ryo ntotemete gokeye kiwango kiasi dasiri nago igoto tebe ase chingeni chiri chege koro abuna chinsaga ali nago motemete gusemuri gichinchira ucyogo keya chiasi chiri mono ene renge tokori gitangani kogera mantabange mona otonyora marwira chake mo chialsa chachanda mantabange so bona bantu batemere kona na batemere gotike chingeni chichira chindoro abale bimbale bakoboria ngai nero jemo batebya ngo ngai italiero okuno ko modify tukora bate itali jemo okuno ko modify erinde tonyara go suita baremi erinde banyara kunyara akora na bakori chingeni chie kenyeji nanda ituna Sidiko togotebana naki ochakere mbusure ngiya onyora ligesari nanaki ligesari ligia nonyara gotobautishira obotobauti bororo umuntu amanye nga jemo ne ngao nenchire mu ku modify go senchire mu koro isiri go kyani cia acid ne ngao ase jemo elio konyora mo gento nkere bataito umuntu akorigereria ase tutebeke meri iki ataito gukora naki ataito gukeri ataito guke modify ire teke suite de ejini ire batakete lakini mono intune ibyo tokora gento kora breeding mono to ke improve koru asekia renge una watu onyora da ndo bati batakete kori chingeni chikenye joko bechi chialsa to tema ko reduce amount of acid sirase ase chingeni bono nande chingeni kinani mo chwase mwa konya bali mikonyora chingeni nande chindo chiroro gusiri namangana buna chingani abantu ngonyora bali bitungu abantu ngonyora bali ku ase company yo se company ito portfolio ito nere ose kore bune ase kitagwe geyaito portfolio ito na nakire nere igo bono nabo konyora ebintu biri meri byose pi nabo konyora se company ito ya Sidiko company ya Sidiko mwancho muri na oyo mumanyita ko tutebya niko ebwate ebintu ebinge ebitutanyara ukwana asege kikiga ase bono iga kolinde kuna munyara ko bako ibona bago batainga ibago tukaga igaso muchubusongo ende lyo batalire naye onyorere embusuro yawo ere engikera nuka imugo tukaga amasomo chubusongo ase muchubusongo okonyora mono tore ase chi agrobete ogende muri agrobete korukweno kem agrobete korukujosemo echine chi agrobete norato nyore product ito ne chi agrobete chine cho sipinchi bwa product yana chi company ya Sidiko mbuya kegima sana igo mwancho muri ya ntogende to kubwatelia alibuna gende ko baga ko ene kiwa ngaiga ase ensemo ya nyosia uno mwancho muri na banyara ko bango kumanya nyosia nige gotoka ase ebunge nyali bali chache nabo igo nigo abalemi bawo bachire ase seme ndi banyako bago somiwa mwancho muri ya ekero kurigereria ugo chencha kwelire kwa bere omuchando asa abalemi abange ekero bakaligereria pattern kisoko rije yakaligereria pattern bune bure go chigotua bamenya gosimeka kemeriti abo lero ya chenchiri mbure karo go tubakajiriye tatacheri gotu gosomora kero chaliyo tagaderi chigati cyakara ure kya kugara bakubatairia na climate smart bo batatu kubwatia chinchira kwetera aso guchenchi kwelire banyoro obolemi bosomete obolemi wikiranete elindeli onyore ebesa kuwa wetera aso buli bawo naigega nakire asense moyende nchikumanyaga iganga ina baikiri ekero na nyorere omumanyi habari yako nzuri sana karibu sana ya mwana wa samba leta ngoro ku ano kiriama okorane company ya Yara
abantu abandi bayemaite kunachapa meli ndogo dina mangana yoboyo bwa mogondo endagera gutia seri ngega bano twamonyode omumanyo ko kungakiria makuru gaiga ase company ya Yala omwacho mulire e company ya Yala ne kati company kiriche sokiri elikuwa nekiabuna abale minkonyora bale kusenkonyora bale amoya amaikera nu amayoga amaikera nu gotia ase ebimeri byabo igo bano ase company ya Yala para teminga nara yali mu gutwara yamono ase company ya Yala bana kangoteba tokudina mangana yoboyo bwa mogondo ndobwato buyo bwa kerekemeri kogenda kerekemeri ndobwato program yaye yoboyo kuna bono lero to kwanza samangana nekiwetu bando ndobwato buyo bwa microp abo kora samangana yobo simeka chibando micro planting oboyo buya bwata madini amange udanda kodara komenta chiasi ase amaraba ekero kole mia simekero boyo bwa micro planting singa kichai cho top dress ya go top dress no boyo bwa micro top dressing ora sense mogaiga ko bwa mono nande ndobwato boyo bwa mache iyo mole mia bado no boyo bwa mache iyo mole mia kodro ko kwa yo tanga ngondo atara ko ni boyo bwa top dress komentare chibando chia ego se kemerike de yonsira mo ndo chikuru aso uchiarwa yo ndia boyo bwa mache aso boyo bwa mache rawo korabuno boyo bonde abale ni bare batu tokote bachinga kinyinga mono basimekere to boyo karokende ebesa ya moke yake matara to boro boyo mo to press manya na chibando chia chande kire mo igonere buya o kana ri gori aya diretse abu chibando chiri kaganyete konyora besa chiko korro boyo ko boyo wa to press na nigo bano mwacho muri ko igure ase company ya Yala no konyora oboyo bosonga to boyo bwikiranete elyo kosimekera embusuro yao kose ekemerikia ugali mugondo ko igure nga oboyo mborobo singa kisekera ngina batenga nigo to gocho soma mangana climate smart agriculture obole mi bosomete asokonyora nga oboyo mbororo bwa mate ko gaiga ase company ya Yala ko tetiga ayo na ndi ko bwate no products wo bwate ndo bwata moya ndama ebono yo konyara bako konyara kujimoyo gaiga kero kende asaba le bali ba kokoranga amangana yo bale ngwemesi ndo bwato boyo bwa top dress yemesi ndo bwato boyo bwa top dress chinyeni chinyanya na ibimeri binde bikobeka matunda kogenda nabo igo abali bimode babali ngabatagete kutumeka oboyo bwo sirika organic fertilizer ubota kwa chiasi ntubwato boyo bwo kuyara suna nabarabu bwo chiasi no boyo bole organic ubona kutumeka mu bondo bona karatendo boyo bwo chonda bose kuliwe chimboni yes keganda kwanda moya yonde na ya matunda nebimeri binde byose ekero mo model na mangana amoyo asamatko abwango igamwa rabale mi abange bakonyora moya talia maya amoyo abaletera asara anene no gutia ase bali bali bakora obole mi asense moyo bonia na mwabale baina kali ngoboyo bugatalia mache bukabekire ni moyo mboyo ne kuna bande bwacha bwata mage yo mana sini swali ejo karokende abale bibaito ngo nyara ko bari bagura amoyo korase chiduka batakole bata chimanyeti ntuna yara to gutuma ka chi distributor karokende ko ni oboyo bwaito igo chi distributor chwanto oboyo bwaito bare legitimate na karokende abale mimba etu oboyo bwara batanga bware ngamagena tubwato kuno oboyo bwaito na ko wa micro oboyo boime ebore chogyo kenda jibatu sisi damu chi mwam abonya robore byachara cyane ubire na magena bati atari magena eka robo ke tubiria samache ibyo nyarana ebiko nyamara marabya nyara kaba biko kora ito biko era igo no boyo baro sie technology ere boyo nyara ko tumeka yes mutarata konyora chi products usia pero que ni na bonko na namba ya esimu kusenkwa nime bichiduka asa nyare ko nyara kwa bogoro boyo watembelea kidogo ningependa kujua mko na product gani na vile vile inasaidiaje mkulima pale nje ambayo ni dark green ambayo pamoja sana upendo kwa hiyo kama mwanzo mliria ndio tore sense moyo nayo okay kwa majina naitwa Charity Amoy. This is Massive Chemical tuko na mbegu kwa shamba tuko na herbicide Excited to remember learning cyber tuko na herbicide even which is then we have globe
kampuni zingine Yara East Africa Limited ambao wamepatana na makampuni tofauti za mbegu application, how is it important to the farmer, and how can a farmer know there is a problem here and I have to go for this product? Okay, for farmers, we have the late blight and the early blight. The late blight sio kugeuka kwa mmea wakati wa mvua mingi. Kama ijanyauka itatumia hii kuizuia, na kama ishanyauka itatumia block wamepanda mbegu kule kwa shamba na wako na mahindi kama 641 kipimo chake ni 200 liters. Tuko na mbegu kama na mkulima akitaka kuwapata ama kupata products zenu atazipata kivipi? Kutupata hapa si Enochem, kuna Ronaka Agrovet, kuna Josemo Distributors, kuna Green Agro, labda kwa mtazamaji wetu wose bunango kumanya umuri yetu bweta seni Kyandizi TV nigo toregaiga ase Mafi Chemicals. Mafi Chemicals nega TH company chirichikoba amaliogo ase ebimali bino nakiko gara tokubatengo bole minobonda wetera so bole myogo ika onyore lyogo ligi yabuniga niya kubaliwa konye ekemeli kyao ekarali bwate bichuni ibwate amangana intokoroka tole binto birali tokoroka ebikobera se white flies sikobera go ebinto binde binge bikobera se meli no konyora amaliogo gaiga. Nimeshukuru sana kwa kutueleza yale ambayo mko nayo. Tutarudi wakati mwingine tuendelee kuzungumza mengi. Asante sana. Igobono ase omwancho muligereria na rais wabere to gusanga kurugaiga aseseme ya nyusia ekaritu atalire abaremi bose abamanyi bari banyarako bagwesokia eri kweresera gose kwerera amange igoro y'ibintu birigana iri gutumika enderio omuremi konyora lige salire lige yagwetera ase buna tokorenge buna timu yo mwako yegoteba nigo ogocencha kweriro kwanyareko bagugucanda abaremi abange na igo banyareko bakonyora lichi bugo tugwati ase emitandao ya Facebook DZTV News Digital asensemo ya YouTube DZTV News na bugo tubera SMS wetera senambe yo era screen ya babu nyakuba togosanga ase obwamo kwekenga kiendeli tukonechinsa bune cyarero aigano tokora umurobori bobori minobonda oyokore tobotambe na iche Mildred Momanyi kwekenga wagendra tole ase umurobori yonde ekiende tokoretere amange bunayaiga ase eke ekobwatia nigagokorerwa so ebintu biri abareri bo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gojumuto okomenya okuya kebo chenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao. Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni Kyandizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mobero ekoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gochire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora
umwana ataraikia emyaka 5 omotabwati kende agwekorerere bweka niga agokorerwa so ebintu biri abareri b'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukurie juma chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isanu na ibere nenusu cha mugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bw'omubero nabwo obonda bwao Ekanisa ya Light to Life the Messenger Church ngege gikoragwa nere Pastor Job Obaye nigego kwaligania ase ibada yogosesenia na gusabira liroba wachawi wakati wanakamata biashara wanakamata udongo wa mtu. Jumapili niko na ibada ya kuvunja bila laana kwa kila familia. Yeyote aliyelelea udongo wa kwako na mimi nimechukua nguvu za Yesu Kristo. Chitariki 30 cy'umutinyo wa 5 narimo asa madhabahu y'ekanisa yagutuka asense moya ngege musocho ekira kogenda raganga Ninchuo Tosiborwe. Ota Studios. Ugochaka omotinyo yuiga ogatano na kabere imbea Ndizi TV. Chisegi Omoroge Esisano naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandore kenanga nanga kenanga monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Omwando umetenye mejale yansi tine igana yonyera to mukungu wachete kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Omwando Mechi Maboru ya bwegeta senige itokia Ndizi TV ni gotore sensemo ya nyosia eka tokoretera omurubiri obworemi nobonda sensemeiga ni gotobwate amorokererio ya baremi igoro yinchira yokubwatia chinchira bwente kubwatia ariko nekianga oboremi nkosuka bore bosio na boyongonyora bare ligesarire ligia aseboigo abaremi besokire erikonyora amorokererio wetera asset company ejichiatire sensemeiga eriko baoneria bosekubatebia ari babwate nechinchira bwante kubwatia na sensemeiga omwacho murigereria ni gontete nkomajenga na bugo tobwatia asemetano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bugo tomera SMS wetera senambe yo era screen ya ugabo tubasego bago tobwatia ase website yetu na www.ndizitv.net yega mna toligega ntoikire asensemo ya Koteva Agri Science bacho tomanyanga ne company ego dira na binto kiebi kole ndengo kumanyanga
nigo university ya Kisii ya bwateranire ne chi company elikwene kiabuna ukose elikwene kiabuna oboremi obungo suka bore bosio igobuna na ikirase company ya Boteva na kibono sokoro mbiyole mbiande mojoko bono kora tebia ngo e company ya Boteva nkigo dili nakyo asa marita ngoro kwa Philip Mugaka Boteva ni company nene egodiri ne binte binge ngodiri ne kibando embego ye kibando ngodiri na mariogo aliako protect our crop asembe gondo yani akulinda bono mnen semo ye kibando Boteva tubwate kiplandi ibere tubwate pana na Pioneer asensemo ye embego yogo simeka tata bono nero kuruko Boteva agriculture afuna bana baye pana Pioneer na bana baye ane dubonti ogodiri na mariogo aliako protect kibando chitu akulinda na makunde foramiwo bono ase upande wa umwana mwanene kurukwa Pioneer ntogwate 3812 kibando cyo simeka tokisimegete famu alia ntogwate 3919 ntogwate 3531 ikine those are plans kigo korabu ya seguchiagi teoro gusi igo chiko ira 4 to 4 and a half months oyo katano mulemi oragi togo chase bana ntogwate 691 echayanti ekoira 5 to 5 and a half months tonyisimegeta somugondo ito ntobwate 9M91 ntobwate 5M91 togo so ansema ya mariogo ntobwate ryogo tokuruka radiant ryogo okonyora bacteria wiltegwa kasana mona mgusiga kororore tubate mejande iyo ne ryoge tokuruka equation pro umure mya guciarira sinyanya chito umutaraga ni kubanyora ngayara abanyore itu no tole field Boteva muna to organize it no tore close no muremi mainly bono munanke erikyo ya gusi igo konyora togutara tubwati wa bistore permanent igo tore close no muremi ya okay ya sana neki mbego chitu ngai chigotoka ntubwati ni stock isimna josemo enoke mu agrofets or agrofets no na mari gito na agoto ya igotebe asechi agrovet chonsi imeyeri robali usi nkonyora bale ebintu biro bya Boteva agri science nkonyora bale ya nabo igo onye omuntu gatete gukonyora aye kero matira bara batekera gusa kwenda oteba ngali okori Boteva ya men ringo chatore twara abaye kwerende kinamba kyeito mono yugutaka konkera bwako inamba yane bali baze roje 07 23 35 41 12 ngirole 07 23 35 41 12 yeah igo bono omwachi omuriere nigo togendete konyora amorokererio kuruga iga asense mwe ya nyosia ekero togendete kumanya amange ali agendete kwene kigwabu nango kumanya aso omwachi omuriereria nigo university ya Kisii ya bwateranire chi company elio kwene kia gose gosomia abaremi elibamanyenga oboremi engachinga kiechiga nigo bole asengenjo ye biashara tibuli bole mibosaigo no bole mi bole no bwe biashara no bole mibogokonya nabo igo no bole mibokwagacha igo bono akero toganete kubamanyaga igani chikonyora oyo mukuru ase university ya Kisii kulinde esengenjo ya igoro na insego semna bakuna wetana na gosemia abaremi tutukumumba malentera anyara kubaga kubamanyanga nara lyali baligeneretie abaremi litukoli alero ekiagara nigo abaremi batakire gwesomia igonkomanye asoma chomolere oli toligeretie nabo tobwatia gwetera asemetana yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo gotomera SMS wetera asenambe yo era screen ya ugabu tobase kweba gotobwatia asemetana yetu ya website na www.ndizitv.net tobere togutara chi company korumaiga gali antonyara ko batokonyara chi company chichi call deal gose chiri chiko to achimbusuro chatwa amoyo tonyora mariogo yebimeri ase twekire ase teke ya bono nabo gonto ndate kumanya amange kuruga iga asense meiga aso mwacho muri yankumanyenga asa matuka maiga ka tokora umurobiri bo boli minobonda tobere togutara abalimi twanyara ko batokora ali bago twagotorokia gose ali bago kora barobuna abalimi kuri ndembale bataramanya obumanyi boli bwachire bwechinchera cyekerero na kieko garato kwaliganiga iga asense mwe ya nyosia onyara ko bago gwesomia amange ekaro kumirana nabamanyi wetera chi company elinde omanye nara lya ale igega gaiga nimna nagotebia
na kinagotebia nga ngochikonyora tuli abamanyi kurwa ase University ya Kisii aba gochikonyora ko bagotebia nga narari ali abatwariganti ase litukuria rero nduchikumanya nga narari ali ababwate igo bono bono baruchiga nabwo bagendete gwikira na gaiga tuchikumanya nga narari bagochigotosemia. Karibu sana katika runinga yetu ya Ndizi TV. Ningependa sana mtuambie yale ambayo tumetuandalia siku ya leo kwa faida ya mtazamaji wetu wa Ndizi TV pale nje. Ukianza na jina lako. Naitwa Professor Fredrick Wanyama. Mimi ni Deputy Vice Chancellor, Academic Research, Student Affairs, Kisii University. Tumeandaa maonyesho hapa ya wakulima na wale ambao wanatengeneza vifaa na kemikali za ukulima ili tueleze wakulima wetu jinsi ya kuendeleza ukulima, wapate mazao mazuri na pia wapate faida kwa ukulima kutokana na yale mazao ambao wanapata kutoka kilimo. So kuna idara ya ukulima katika Kisii University ndio huwa inatengeneza maonyesho kama haya kila mwaka. Na sasa leo tuko hapa Nyesi ya Farm, wale wote ambao wanahusika tukuje kufundishana kulima tupate mazao. Ndio hafla yetu hapa. Labda kwa faida ya mtazamaji wetu tungependa kujua mlipata msukumo upi, kwa sababu huwa tunajua universities are there just for learning, kufunza tu si kwa ajili ya maonyesho include wakulima. Labda utueleze hilo. Okay, pengine kwa hilo nitaalika Profesa Babeti hapa. Alikuwa msimamizi wa kitivo hicho, ndio alianzisha hii maonyesho. So ukitaka msukumo atawaeleza, lakini sisi pia tunajua kama university inatakana pia tusaidie wakulima, watu wenye wanahusika na yale mafunzo ambayo tunapeana. So kwanza huo ndio msukumo wenye tuko nayo, lakini kwa upande wa wakulima wacha profesa tuongea kwa ukulima. Karibu sana Profesa. Asante sana wana DVC. And asante sana Ndizi TV kwa ya agritech. The core mandate ya university kwanza ni teaching, ingine ni research and the community services, extension services. Hii sasa ndio ile ya tatu, extension services. Tunaleta wakulima wetu, stakeholders, watu wa mbalimbali to showcase wako na nini, ukulima ni nini. Hata kuna ukitembea kwa hii shamba hapo utaweza ona mahali ukulima imekuwa sawa, mahali ingine mbovu. So tunaonyesha ukifanya hivi, this is what you expect. And as a university, we are happy that we are contributing something to the community. Yes. As a university, do you have those courses that are related to agriculture? Oh yes, we have School of Agriculture and Natural Resources Management. Ambao dean ni Dr. Omasaki, who is here. We have all the courses, several programs. Tuko na 11 bachelor's programs. Tuko na Bachelor of Agriculture, Bachelor of Animal Science, Bachelor of Agriculture Education and Extension, Bachelor of Agribusiness Management, Agriculture Economics. Hizo zote ziko hapa. Unapata kuna wanafunzi wengi huwa hawapendi mambo ya agriculture. Wanasema ukulima ni uchafu, they relate it like ni uchafu. How can you advise them? Watazamaji, saa hii the focus kwa nchi yetu ni food and nutritional security. Mkiangalia pande ya ukulima, of course kuna value chain. Unaweza sema mkulima mwingine anapanda kitu fulani kama mkulima wa ng'ombe, mwingine anapanda nyasi, wewe kazi yako ni kuuza hiyo nyasi, unauzia wengine wanafuga ng'ombe. And in the process you get something. You know, the population keeps on increasing. Lakini
shamba ni kidogo. Lazima watu wakule. Na saa hii naweza rudia tena. Kazi ya kilimo ndio pesa iko. Na ndio itasaidia nchi yetu ya Kenya. Igo bono omwacho muri na kieko yarango gotebia nga oboremi no bonda kwa igure bona professor tebire oboremi no bonda oboremi na buchibesa. Labda jambo lako la mwisho kwa mtazamaji wetu hasa mwenye anatutazama kutoka nyumbani kulingana na hili ambalo linafanyika hapa siku ya leo. Sasa ningesema tu kama ujafika hapa ufike uone vile Kisii University imeweka watu wote pamoja. Kuna vitu utanunua hapa yaende kusaidia kwa shamba yako. Kuna vitu utasoma hapa mingi. Na this event is an annual event in the university calendar. Yes. Ukisema tuko naye hapa, karibu hapa, muone. Na wanafunzi wote ambao mko pale, Kisii University is your university. Tuko na all programs. Karibu sana, msome. Tumeshukuru sana na ningependa kualika kwa majengo katika University ya Kisii. Karibu sana siku nyingine na tumesoma mengi. Asante sana. Igoba no omwancho murigereria buna nabeire ngogotebia nigo torega sense moya nyosia ase ene University ya Kisii aba bwaterane na chi exhibitors kianga oboremi goska bori bosio nande abaremi ngonyora bari chinchira chiekere nga oboremi ngoska bori bosio ningani togende sense moyende watu walengenga Koteva Agri Science. Koteva Agri Science ni kubatebi babwate agokonya omurimi ase okugenderia embusuro yabo ningani tosike gucha ego kumanya ase bunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii akareto gusangana gukwa na mange na nasiri tukulia lero oboremi no bonda nigo bari etobauti yake nigo tole ase amorokererio aria agokonya abaremi elikumanyanga nararia aria babwanete kubwati ngaiga asense mwena ikire nichikumanyanga nararia yaiga ekera no umeranire no mamanyo itokorwa ase company yaiga andake. Labda utuambie wewe ni nani na utuambie hapa tumefika ni wapi? Okay, abaremi bari once baturugereretie ene company ya Travetis na ndega igetore asa mafunzo ya Kisii University twachoko borokereria amorokererio y'oburemi kurwa ase emifugo ne ebikunde bya mugondo ebimerera mugondo. So twansira ase emifugo e company ya Travetis nebwate animal nutrition range ambazo twachiruka Atramix range tubwate kurwa samagena to introduce amagena yo komena yechiombe asali chiombe chikomena ani kare chiganitie bone kamna ligi nalimbwate riko ku Atramix maziwa ne chiri chiko kuchombe cha mabere usimbuli cha mabere and then ligi nalimbwate ga next ne ligi naliko ku Atramix general block kumaanisha ne chombe chiri kita general block alafu tubwate na kilo 5 ya mpaka kilo 10 tubwate ya chikiro sana baka chikiro 10 yetu wanda chikiro ibere baka chikiro 10 yes nebi se Atramix range ngana yaba etoko deal na from orange chama chichumbi chama bere ichio komenta jote for consistent heat ne kumanishanga engombe yaba nanya kanto kwenye kama bado ko kaendelea ko challenge heat so there is no need more break kurwa Atramix yiga and Atramix joto kwenye ngombe bado kanto kamu there is no need break igento gende yakabere igeri kirenga for conception kumaanisha ngombe yiga embege imepinja sikenzi ke bate embege irete okoraki teri kuchikoyeri na hiyo ndio gata toga iga for production so kumaanisha ngombe bado production ene kantoko ko gendera kuchigoro nega ndogenda bari mibago chiba kore mistake so kwana na chumbi abari miabange bawo chiba chuche chumbi bayara ngombe ne banta kwa chumbi kulingana neke wange yire bwana rete ase umuremi oli okwana na ngombe echumbi oli kama chini ya chirite isano abantu kwa na ngombe chigiramu 100 chigiramu 100 na kama bana manga chiga memacha ngombe abo buche bichiko 2 5
abichiko 10 bitano maambi bitano maroba badia ko kama obeka ne chenga we ng'ombe so turuse participation ne yoko use chumbi to mora seze dairy millions ime twaza kubucha kuroro konyora bangine go bakubucha ngatiga mbuche mburukani mbali gopima ayo mbali gopima kendo ichi yapene kero chumbi mu na ucho kubucha igo chumbi uchi yanda ise o ekondelia dairy mill ya chaigoro so it's good kero muri myako kubucha dairy mill yae kubucha na ne chumbi kando burukani so the other thing to what ne chakari side chikuru kuchi deep stera down ya very chiro for quite some time so in area deep to what you with chomba and the only kind of hospital ambaye rese chiro so abari video chomba magacha ali hospital ali asinyire ali ona ali kuruku stera down to tumeka na we gonto what amali ogo ye binyo ye byanda be chombe na raiga eliga liko endozol na nto what no yo maboko ku falbazen Falbazen nero nerogolia bianda ili arabe chiro for some time inara dini to nya go introduce the other thing to bwate chichu mafuta yo kama ya ng'ombe aya ucha konya enyalite osechie chingongera chiri ching'ombe chigwateka alafu ne ng'ombe te correct kumia yogonya kama ko Atramix mazi ko milking salve Atravetis igo bali bagotumeke kelisi go tikiga neri wose totebya mukera bange igo tumatene kelisi bagotumeke so ase kelisi asu angega neri kwa sababu kelisi ngebwati elio kontrole ma kurkulano nil na diclofenac kelio chiri konya diclofenac chiri konya nyari edita correct te gwateka chinchwar chiro ng'ombe kero kwanya kamire yatika chinchwari chiri wane kero kwa kamire kwa kire kerisi ekeiga ikoro ku milking salve Atravetis ya konya ebi mautari pinye karoro ko bwana mautari na ande ng'ombe kero kwanya kama yaba smooth igo no mwacho murireria otorie tukurase getaseni geto Ndizi TV skogagaria igo kwa igure amangana yego tumeke kelisi ne kyo kweyeka tali yo kamengo ko igure nga nigo amagutachire ama yakegi magwetera ase company ya Atravetis eye okonya omboremi elikonyora ama egose amaguta yogo kama amaya ayago konya kere ng'ombe yali rusko gali kwanyora lyo gondro liko yegwenia yego tumeke kelisi tumeka lyo gali Atravetis kurwa waseli yogo lyo kama kurwa ase company ya Atravetis eliwe konya ng'ombe yao na ndonyore amabere amaya ntubwate bintu binde ebya gega so and then asabali mibali be chingoko twaligerere tukoranga chingoko chibwate ritually so buli chingoko kebwana ratinga ko chia antibiotic all along eto ko maintain na vitamins na amino acids na kibone company ya Atravetis ya karora ikareta vitamin ko oven ndobwate yandege ko amylite rona imanyekanire fo asabali mi abange eto futi ya amylite na oven amylite ke bwate mo vitamins ne yegere bwate mo amino acids eto futi nere ese vitamins uchi yakonya kare chingoko chibwate stress osomole mi ako bare vaccination ege bwana ta kore atumeka vitamins yega uchikonya konya chingo chiri kore chiri bwana bwango na ntia to piki bwango ate chingo cha production ebe ngomoli mi ga bwa chingo cha magena ose chingo cha broilers ga bwana ta yega oven yakonya chingo chiri kore chibe chitori bwanga chinyama ande tingando kora for production ege ntokende ate chingo ko ne lyoge lyoro ku flag down 5 ege ntonya ka flag down 5 ege bwate eko bwanira marwera tano yechingoko eseme yae so na keri kerenga flag down 5 so abale mewe bwasi bichingo chiko beke chabwe bwate maji chabwe bwate greenish chabwe bwate whitish yonsi ipi ngokonyo ne lyoge liko ku flag down 5 na malyoga yonsi pinare agroveti ranganaye bebe nganguru busongo kuru bebe nganyamira bali bonsi pina baso kutokangana malyoga yonsi pinare ese agrovetiere angana inwe so na the other thing ese company ya Atravetis ne bwate ebintu bya mugonda itwate abanga seeds from the range twate the animal but we want to introduce chimbegu koruge ga mono na sere chimbegu chibere chimbato koboko eya meko ku Atragrace ne soga miye chombe ingi togo teberanga nere buya to improve aso boli miwechi igwa yara maemba ye chombe agusime ku mugonda ama ngoro ko chokera maemba bunaliyo molimera tumeke boy narayiga mbegete ga ara torus mugondo ega ari chine ibere ayiga mbate ga kando ayiga ne millet usakuru kupal millet origere ribuya ayiga tabegeti biara biri singa millet bona ayiga gari pali millet abato musogoro street bona ayiga gari rich in proteins narayiga
so murimi w'ekiombe ky'okama nabwana twarimu proteins eryakonya for production purposes nande ayigande naro twarukanga naro sorghum ayokor ku attract ayiga mirdo dabatu koboko anara maemba yekiombe are rich in energy so bari w'ekiombe kyonsi all along our range kiombe chimbori chingondi kyonsi sorghum ayiga attract sorghum egebwa chikombere chibintu bibere egebwa ta sorghum mwenyene alafu ni ndo ko Sudan grass bona kicha konya masoya sorghum ayiga attract yakora as a wide range of soils wasase kuru wasabali mibaku bakoli makuru nyanda chinse medium altitude na high altitude so kunyanse wega botande boko tinyebe nenusu bakeme tinyetato manyanse yabe twa andase boka bona gase ko toko emisa sabali bali bakora to eni kare cyo bole mubega bwa sorghum na millet yichombe foda zito osi aswana sana mono to twenika a lot of co-producers aswa chombe cha mabere cost yana ne uchiaga ndase production ese ndagera itote banga chisi yaga nini but bona cross meto munyasika no bega wacho kwature maraga na production ya it gives a tonnage of around 25 to 40 tons ko depend kwa murumia ale ndo bunyasi ogwaye so ene open so bwa daily gato introduce bunyasi oboiga na bali bonsi pipara abe gosingambara ange na ase famu ya Kizu University ndo bwata some few samples to kwana na abali bachokoreki bachigotemera bachigobeka tuta tokoreki barore gosenga igende gutokwa no maana so for this sample to tokwana na bosaba ni barange banda bachiwate matse chi famu sha ase sambe ina chengo ngori gose ebwate abale bantu bonsi pinabali ni so ne aba midre rimwe no mole miole ne aba go mete gosine proti but na bago ndo beka semo for a trial so igo onye nenyoreire nigo naye umurimi urisiko gabo nabo kwenyorera nigo minyokaga iga asesemo ya nyosia umira ne company ya Ultravetis a company ya Ultravetis bunagane tugutumanya nige bwate chi products au wasenige bwate ebintu abuno meragalia se agrobet nabo konyora babwate ebintu binde binge ekaro nenyorire sample naye nabo kwenyoreria nindo che sukuma ebwate lito linene sana nsegegege eke sukuma yene chiri bago techeje mogo se tabyango mulimi omata balimi abange bago chigosumike yabo teko baiga kora batabyango asa barimi bali bechi nyenika sukuma etari jemo ene sukuma tokoroka kel atozanded abarende tukonya twanye ko rento bate from the company but in core stock tore with time but sukuma yikatari jemo ngana teba ene sukuma ri kawaida eta fauti ya to bate chene berte sukuma to bate yero ku kel ane to bate collards asuana rese so bwagare kidogo so bwaga kele yiga ege kumaanisha na wodi line ko beka kinta na kyala ya Kisii County by Kisii University hosted. So ege kobeka sukuma kurwara as compared na collards wakulima wote exhibitors so ngana ngwara sai tofauti ya collards na sukuma collards ege gotendi kobeka amatarangi ange batukonyaga sasa mo esenga kenyenga kel ngotendere kwenda ege kamono asino rigele nsemo ya munoga rena roke collards ngana barasa eyiga ina ro collards na reyiga tari jemo collard Georgia ya Ultravetis ige ne sukuma tari kabe ne sukuma yes ne spinach ne kabe spinach wasere sukuma ne sukuma tu ne ile punguzire acid yeto jo jata mbebichali sasa wale wati sida yalsas na sukuma wachi bali wako ne sukuma matumbo na reyiga na kutoka se company ya Ultravetis so bali me bonsi ipi barange gosibanga na agroveti rangana gando bate ngabo sukuma matumbo ya Ultravetis e bakonya sabani bate nginge sukuma ndori ko sukuma ko ba acid to bate solution yino yes lastly for these all product nyamba to rokiri gacha mugondo akalia ongalega no to lengo sinele wana nyaruka ngane vitamins yechi ya mugondo kakuru kuwanda no to lengo sinele wana nyaruka ngane vitamins yechi ya mugondo kakuru kuwanda grow wanda grow teri sumu oseteli buoyo wanda grow le bata chi amino acid simeaye kasi amino acid singe se kemel ege okonya ku boost growth ya okonya kobeka ngarite kamero mara gene ndege yakire so kate ngeri sumu muri ngata bosenge yose ne sumu to kobeka chinyeni no ege ngeri sumu muri mena wakale yaro ya chinyeni so goteri bwati ento keri gona boku muno kwa siara aye tuguza tuguza mutando to yo igate bwati ni sumu ine yae ando bwati ya post harvesting pre-harvest interval post harvest interval so
mais kuma yaye osini cha ya abagani so yegana onere dukachia chonsi picha grovechanga naye so naboko nyenyora yes igo bono engana yawo yomwali go chia somori wethe seni kya Ndizi TV amanya sara banyore nandi boigo igiora ba advice banyako bakubwatia so na mona tose ambia mona seka ese university ya Kisii yoko twari bageri gali yoko present ibintu bito bito bigo toka Chegrovet bando sipige Kenya ngima batia sekisi Chegrovet china ni chance picha bosongo mbabwate bintu byabo oko bato kwa link up no kwa station yero ranganaye kwa mwakeresi mye konete cha korora mugondo usaje korora bachombe cyabo ntora available so in any case maybe kwa tonyo rasa Agrovet link naitwa to kore connection alafu tujito batarese migondo yeno ama sechi chombe chino so wikaraga abunko bare ndimbya muno na get Ndizi TV asoko twali bageli galyo yoko semia bali beji ndiya muno sana ase ogotwanchira go sanga amona indu wetra ase company ya Ultravetis igo buno mwancho muri kwa nyako bagokorani gotorega iga ase semo ya nyosia ga ni gotori asa morkererio ase tukubwatira net company eliko ne kiabuna aye omuremi orisiko gabo nkonyorore amaya gosenkonyororo obosemia enchera oranyara kubwatia elikonyora ligesalire likeranu igo tugwatie ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase semo ya YouTube Ndizi TV News nabo gotumira SMS gwetera senambe yo erase screen ya ugabo ende tunyako batogosanga ase obwamo tetana nasomo tukumokake gotokwirana dukwirana na yanda mange karazo kana kubabwate lichi company echire senseme yiga chaka omotinyo yiga ogatano na kabere imbe ya Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano bakora mboga mamu kwetu tubata musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandore kananga nanga kanyo monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani mwanya Omwando umetenye mejale yansi tine igana yonyera to mukungu wacheta kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Omwando mechi maboru Ota Studios ugochaka omotinyo yiga ogatano na kabere imbe ya Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano bakora mboga mamu kwetu tubata musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandore kananga nanga kanyo monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani mwanya Omwando umetenye mejale yansi tine igana yonyera to mukungu wacheta kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Omwando mechi maboru Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757
102581. Karibuni kwa kliniki. Mpendwa msikilizaji, ni